Салам Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, мехкахой. Очередной выбораш главы, выбораш яхаш спектакль под названием «Выборы главы республики» чакхъяьннай. Выбранный главой 3 года назад 32 депутата выбрали главу республики. Значит, 30-40 саго шоай безам бар леладеш, кхестабеш мохк ба, вайна ховш да-кх ер зулам, е мичахьара хьадоагӀа ер, е деррига, е выбораш отменить яь, къаман наьха кара хӀама доацаш, шоайла между собойчик лелаергйолаш, аз кхаьдла аьлча. Акхар ер хорч, укхо ераш хорч, шоайла дӀа а хьа, шоай безам бар леладе. Но цхьа хӀама аргда аз, хий дац тхона, свет яц тхона, хӀама дац тхона, ер условия яц тха яхаш, жаловаться дераш бий. Цар жаловаться е бокъо ма яц, хӀана аьлча, Ӏа жаловаться деш хилча, Ӏа харжа хила веза из саг. Е Ӏа полномочием наделить даь хила веза из саг, тӀаккха.